A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv-ieqv mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm jiu-baang, caux mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm deic-bung oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic gorx-youz mbuo yiem longx nyei fai? Laengz zingh mienh muoz dongh guangc jienv ziangh hoc daaih muangx naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo yietc zungv mienh muoz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo maaih qangx nzuonx daaih yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih hoqc taux Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi nyei hoc dauh se yiem ndau wuov Gong-Zoh Sou 14 zaang. Gong-Zoh Sou 14 zaang 26 yiemc mingh taux 28 yiemc. Ih hnoi nyei hoc dauh se oix gorngv taux mbuo hnangv haaix nor haih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh orqc. Yiem Gong-Zoh Sou 14 zaang 26 mingh taux 28 yiemc, Ging-Sou gorngv, Yiem naaic bieqc nzangv nzuonx Silie Deic-Bung, An^ti^okc Zingh mi'aqv. Naaiv norm zingh se dongh zinh ndaangc sai-gorx mbuo zorqv Baulo mbuo fungx bun Tin-Hungh, ei ninh nyei en goux, tengx ninh mbuo haih zoux cuotv ih zanc zoux ziangx naaiv deix gong. Nzuonx taux An^ti^okc, Baulo mbuo heuc zuangx jiu-baang gapv zunv. Ninh mbuo ziouc gorngv Tin-Hungh tengx ninh mbuo zoux nyei jauv-louc, yaac gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor koi jauv bun Janx sienx Yesu. Ninh mbuo yaac caux sai-gorx mbuo yiem lauh nyei. Hnamv nyei zuangx Iu-Mienh jiu-baang doic, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx duqv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Weic naaiv ih hnoi mbuo oix lomh nzoih mangc yiem Ging-Sou nyei waac. Jiex dongh naaiv norm baaix mbuo gorngv taux yiem gong-zoh fai haengh douh zoux nyei gong-bou maaih haaix nyungc. Liuz borqv jienv ih hnoi mbuo gorngv taux mbuo hnangv haaix nor juangc jienv gong-zoh fai juangc jienv haengh douh zoux nyei gong, fai hnangv haaix nor haih juangc jienv caux fin-saeng fai caux zunh doz mienh fai caux zoux Ziouv nyei gong-mienh juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Weic naaiv longc jienv haic, Tin-Hungh nyei gong mv zeiz fin-saeng ganh zoux hnangv, fai Tin-Hungh nyei gong mv zeiz haengh douh ganh zoux hnangv. Mv baac Tin-Hungh nyei gong se benx dauh dauh dongh sienx Ziouv Yesu nyei mienh aqv, oix zuqc maaih buonc dengv jienv, oix zuqc maaih buonc njiec buoz caux jienv lomh nzoih zoux. Weic naaiv cingx daaih mbuo buatc taux Ging-Sou nyei waac cingx daaih bun mbuo orn mbuo nyei hnyouv fai donv mbuo nyei hnyouv, hnangv haaix nor haih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, hnangv haaix nor haih juangc jienv buatc Ziouv nyei gong maaih jaax-zinh maaih lamh longc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou mbuo mangc buatc Baulo sai-diex dongh Tin-Hungh longc ninh mbuo zoux nyei gong. Ninh mbuo cuotv mingh zunh kuv fienx, liuz maaih ziex norm dorngx nyei jiu-baang mienh muoz sienx Ziouv Tin-Hungh. Liuz taux ziangh hoc ninh mbuo nzuonx daaih ceix sai-gorx orn ninh mbuo nyei hnyouv liuz, ninh mbuo maiv la'kuqv dongh ninh mbuo cuotv mingh nyei dorngx yiem haaix cuotv mingh. Ninh mbuo maiv la'kuqv wuov norm jiu-baang se An^ti^okc Zingh nyei jiu-baang. Weic naaiv ninh mbuo cingx daaih nzuonx daaih taux naaiv norm jiu-baang, nzuonx taux An^ti^okc nyei jiu-baang. Liuz ninh mbuo nzuonx daaih nyei ziangh hoc, ninh mbuo dorh jienv Tin-Hungh nyei fuqv, maaih Tin-Hungh nyei en buangv nzengc. Liuz daaih taux jiu-baang juangc jienv taan cuotv bun jiu-baang mienh muoz lomh nzoih caux jienv a'hneiv, dongh ninh mbuo maaih buonc tengx dengv jienv naaiv deix ndau wuov haengh douh cuotv mingh zoux gong. Liuz taux ziangh hoc naaiv deix haengh douh fai Baulo caux Mbaa^naa^mbatc aengx nzuonx daaih yiem An^ti^okc Zingh jiu-baang taan Tin-Hungh nyei kuv fienx, yiem wuov taan taux Ziouv hnangv haaix nor zoux nyei gong. Naaiv benx yietc norm nyungc zeiv longx, liuz benx yietc norm nyungc zeiv dongh bun mbuo jiu-baang fai zoux Ziouv nyei gong-mienh duqv zuotc. Se gorngv mbuo duqv cuotv mingh zoux haengh douh, fai cuotv mingh zunh Ziouv nyei kuv fienx mingh taux haaix, maiv gunv maiv duqv zeiz haengh douh fai mbuo mingh taux haaix norm dorngx, jiu-baang dengv jienv mbuo mingh taux zoux Ziouv nyei gong. Ziangx liuz mbuo nzuonx daaih, mbuo oix zuqc nzuonx taux wuov norm jiu-baang dongh ninh mbuo maaih buonc dengv mbuo cuotv mingh zoux Ziouv nyei gong. Nzuonx mingh duqv taan taux Ziouv Tin-Hungh zoux nyei gong. Nzuonx mingh duqv mbuox taux Tin-Hungh hnangv haaix nor longc ninh mbuo zoux nyei gong, gong hnangv haaix nor mingh bouc, maaih haaix norm dorngx qiemx zuqc aengx dengv jienv daux gaux jouh lorz Tin-Hungh nyei za'eix. O, naaiv mbuo buatc norm fangx dongh benx nzueic nyei fangx, benx norm fangx dongh buatc dongh diuc hnyouv juangc jienv fu-sux Tin-Hungh nyei gong. Maiv gunv haengh douh zoux nyei gong fai fin-saeng fai zoux gong-mienh cuotv mingh zoux Ziouv nyei gong, aengx caux sai-gorx fai sienx Yesu nyei mienh yiem An^ti^okc Zingh jiu-baang, dongh maiv duqv cuotv mingh caux jienv ninh mbuo mingh, mv baac ninh mbuo dengv jienv mingh. Naaiv benx norm fangx nzueic bun taux mbuo duqv hoqc hiuv, yaac bun taux mbuo duqv zuotc gorngv, se gorngv mbuo oix zoux Ziouv nyei gong, maiv gunv fungx mienh mingh fai yiem njiec mienh hnangv haaix nor haih caux jienv juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, juangc jienv benx yietc nyungc gong dongh lomh nzoih tengx jienv ndaam, tengx jienv fu-sux Tin-Hungh. Weic naaiv cingx daaih ih hnoi mbuo lomh nzoih mangc gaax Baulo sai-diex caux Mbaa^naa^mbatc mbuo, caux ninh mbuo zoux haengh douh nyei ziangh hoc, ninh mbuo zoux nyei nyungc zeiv hnangv haaix nor bun mbuo zuotc taux ih jaax hnoi lungh ndiev. Se gorngv mbuo oix zuqc paaiv haengh douh, fai se gorngv mbuo cuotv mingh zunh kuv fienx, liuz hnangv haaix nor caux sienx Yesu nyei mienh yiem jiu-baang hnangv haaix nor juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, nzuonx daaih oix zuqc hnangv haaix nor caux jiu-baang jiu tong. Naaiv za'gengh longc jienv haic bun taux mbuo oc. Weic naaiv mbuo cingx daaih maaih bieqc hnyouv, dongh diuc hnyouv buatc Ziouv nyei gong fih hnangv lomh nzoih. Cingx daaih ih hnoi mbuo oix mangc yiem 27 wuov yiemc longc jienv jiex nyei dorngx gorngv, nzuonx taux An^ti^okc Zingh wuov oc, Baulo mbuo heuc zuangx jiu-baang gapv zunv. Ninh mbuo ziouc heuc zuangx jiu-baang sienx Yesu nyei mienh daaih gapv zunv. Mouz deic se hnangv haaix nor? Da'yietv, ninh mbuo taan gorngv Tin-Hungh tengx ninh mbuo zoux nyei jauv-louc. Ninh mbuo bun sienx Yesu nyei mienh zuangx jiu-baang gapv zunv dongh haengh douh nzuonx taux nyei ziangh hoc. Liuz Baulo sai-diex mbuo, ninh mbuo duqv taan taux Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx ninh mbuo zoux nyei gong. Ninh mbuo buangh nyei jauv-louc se hnangv haaix. Se gorngv mbuo oix gorngv muonc nor camv haic nyei, mv baac yie oix nzutv gorngv mbuo buatc yiem 13 zaang yiem da'feix yiemc mingh taux 12 yiemc wuov. Yiem naaic dongh Baulo sai-diex mbuo mingh yiem Sai^batv Koiv-Nzou nyei ziangh hoc wuov, Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx ninh mbuo. Yiem wuov ninh mbuo maaih dauh Mbaa^Yesu, dongh zoux faatv nyei mienh. Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx ninh sienx Yesu goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx ninh mbuo zoux nyei gong, Tin-Hungh hnangv haaix nor goiv yienc. Naaiv benx yietc kang gong hnamv daaih dongh Baulo sai-diex nzuonx daaih nyei ziangh hoc, ninh oix taan bun jiu-baang doic duqv buatc taux mbuoqc horngh nyei sic, dongh Tin-Hungh tengx jienv ninh zoux, mv zeiz ninh nyei qaqv, mv baac Tin-Hungh hnangv haaix nor goiv yienc, Tin-Hungh hnangv haaix nor torh lienh, buatc mbuoqc horngh nyei sic, dongh bun nduov wuov naaiv dauh Mbaa^Yesu mangc maiv buatc liuz m'zing maengh mingh, fai E^li^maaz dongh zoux Mbaa^Yesu nyei bieiv. Weic naaiv, naaiv deix jauv-louc, naaiv deix mbuoqc horngh nyei sic, naaiv se Tin-Hungh zoux nyei gong yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc, dongh ninh mbuo cuotv mingh zunh kuv fienx nyei ziangh hoc. Weic naaiv ninh mbuo nzuonx daaih An^ti^okc Zingh, ninh mbuo duqv taan taux naaiv deix Ziouv nyei gong yiem naaic deix jauv-louc, weic ceix jiu-baang doic nyei hnyouv, weic orn jiu-baang mienh nyei hnyouv, bun ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ninh mbuo hnangv haaix nor cuotv mingh zunh kuv fienx, ninh mbuo hnangv haaix nor mingh ceix sai-gorx, maaih mienh hnangv haaix nor sienx Tin-Hungh, naaiv deix jauv ninh mbuo taan cuotv bun jiu-baang lomh nzoih caux jienv a'hneiv. Ninh mbuo taan cuotv bun jiu-baang hiuv duqv dingc gorngv Tin-Hungh longc ninh mbuo zoux Ziouv nyei gong. Ndau wuov Tin-Hungh zoux gong yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc hnangv haaix nor nqoi hiaangx mingh, maaih mienh sienx Ziouv hnangv haaix, ninh mbuo hnangv haaix nor ceix sai-gorx, maaih jiu-baang hnangv haaix nor cuotv seix, hnangv haaix nor sienx daaih. O, naaiv deix yietc zungv se ninh mbuo taan bun jiu-baang yiem An^ti^okc, weic zuqc naaiv norm jiu-baang dengv jienv ninh mbuo zoux nyei gong. Weic naaiv benx nyungc zeiv bun taux mbuo nyei ziangh maengc, gorngv taux hnangv haaix nor taan Ziouv nyei gong, taan Ziouv nyei ndau wuov gong-bou bun jiu-baang, dongh ninh mbuo maaih buonc dengv jienv mbuo zoux Ziouv nyei gong. Laengz zingh Tin-Hungh gorngv taux taan Tin-Hungh nyei gong. Yiem naaiv yie oix taan deix taux Tin-Hungh nyei gong. Dongh jiex daaih laengz zingh Tin-Hungh, mbuo buatc taux mbuo Iu-Mienh yiem Janx-Zei Guoqv. Jiex daaih naaiv norm ndau wuov hlaax maaih mbuo Iu-Mienh dongh hoqc ziangx Ging-Sou 44 laanh lomh nzoih caux jienv a'hneiv, weic zuqc naaiv kang gong duqv zoux ziangx. se weic zuqc maaih ziex bung nyei mienh muoz-doic, jiu-baang doic tengx dengv jienv. Maaih Meiv Guoqv nyei dongh hnyouv gorn, maaih Janx-Taiv deic-bung nyei dongh hnyouv gorn, yaac aengx maaih ndau wuov Janx-Zei Guoqv nyei dongh hnyouv gorn, dongh ninh mbuo jorm hnyouv, maaih hnyouv guaax hnyouv taux mbuo Iu-Mienh. Liuz aengx cingx maaih mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang dongh yiem Janx-Zei Guoqv a'hneiv buatc naaiv kang gong hoqc Ging-Sou naaiv longc jienv, cingx daaih ginv mienh daaih, paaiv mienh daaih, dengv jienv ninh mbuo daaih hoqc Ging-Sou. Yiem 2016 jiez gorn hoqc, taux ih hnyangx biei hnyangx naaiv ninh mbuo hoqc dorng ninh mbuo nyei sou, cingx daaih lomh nzoih a'hneiv, lomh nzoih taan daaih duqv buatc Tin-Hungh nyei fuqv. Yaac laengz zingh Tin-Hungh gorngv taux Janx-Zei mienh muoz ninh mbuo sienx Ziouv nyei jauv. Sienx daaih lauh yiem 1998, mienh jiez gorn sienx camv wuov norm ziangh hoc. Ndaangc naaic maaih 20 dauh haiz gorngv maaih sienx, mv baac dongh mienh sienx camv nyei wuov norm hnyangx se dongh naaic. Liuz laengz zingh Tin-Hungh buatc yiem 2003 wuov hnyangx, dongh Meiv Guoqv nyei Yesu dongh hnyouv gorn nyei fin-saeng mbuo buatc taux hoqc Ging-Sou se longc jienv haic, bun taux mbuo mienh muoz yiem naaic deic-bung. Cingx daaih paaiv fin-saeng zoux bieiv nyei mienh duqv daaih taux Janx-Zei Guoqv. Liuz yie mbuo Janx-Taiv deic-bung yaac mingh juangc jienv. Weic naaiv mbuo buatc taux yiem 2003 njaaux Ging-Sou jiez gorn taux ih zanc, mbuo se daaih buatc Tin-Hungh nyei gong nqoi hiaangx jangv jienv mingh. Liuz ih zanc laengz zingh Tin-Hungh jiex daaih naaiv norm leiz-baaix tengx duqv gorngv maaih mbuo Iu-Mienh dongh sienx Ziouv Tin-Hungh hnamv daaih dongh ninh hiuv nyei nor, leih maiv go 32000 fai 32000 laanh mienh dongh sienx Ziouv Yesu nyei dorngx. Aengx caux maaih mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang leih maiv go 140 taux 150 norm jiu-baang nyei dorngx. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc naaiv deix gong se benx Tin-Hungh zoux nyei gong, bun mbuo Iu-Mienh maiv gunv yiem haaix norm deic-bung buatc gorngv ceix sai-gorx se longc jienv, buatc gorngv njaaux Ging-Sou nyei waac se benx longc jienv haic bun taux mbuo Iu-Mienh sienx Tin-Hungh nyei jauv. Weic naaiv cingx daaih buatc yiem naaic 10 hnyangx lungh ndiev nyei dorngx jiez gorn njaaux jienv Ging-Sou daaih, cingx daaih ih zanc mbuo buatc maaih mienh sienx Ziouv, maaih zoux bieiv nyei mienh camv faaux daaih. Maaih mienh sienx Ziouv, maaih jiu-baang hiaangx faaux daaih weic zuqc maaih mienh daaih hoqc liuz Ging-Sou ninh mbuo jorm hnyouv hnamv haic Tin-Hungh, nzuonx mingh aengx njaaux yiem jiu-baang, nzuonx mingh aengx jorm hnyouv yuoqc jienv doic cuotv mingh zunh kuv fienx, weic zuqc ninh mbuo duqv Ging-Sou nyei waac. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv deix gong taan cuotv bun mbuo mienh muoz-doic yiem naaiv baamh gen lungh ndiev, maiv gunv Janx-Taiv nyei Iu-Mienh, yiem Meiv Guoqv nyei Iu-Mienh, yiem Janx-Zei Guoqv nyei Iu-Mienh, Zong Guoqv yiem Janx-Laauv deic-bung nyei Iu-Mienh, mbuo buatc yietc norm longx nyei nyungc zeiv dongh duqv jiez gorn yiem Janx-Zei Guoqv se njaaux Ging-Sou nyei gorn, dongh benx mbuo Iu-Mienh caux jienv Janx zorpc jienv tengx dengv jienv mbuo. Benx Janx-Zei Janx ninh mbuo hnamv mbuo Iu-Mienh tengx dengv jienv naaiv kang gong. Liuz cingx daaih buatc naaiv kang gong bun mienh hnamv Tin-Hungh Ziouv nyei jiu-baang aengx hiaangx, maaih mienh sienx camv. Maiv gunv ninh mbuo Janx-Zei Guoqv ndau wuov nyei Iu-Mienh sienx Yesu nqa'haav Janx-Taiv deic-bung, mv baac ih zanc ninh mbuo sienx Ziouv nyei mienh gauh hiaangx Janx-Taiv deic-bung. Ih zanc ninh mbuo jiu-baang yiem Janx-Zei Guoqv gauh camv Janx-Taiv deic-bung ziex gouv nyei. Weic haaix diuc? Weic zuqc lomh nzoih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, lomh nzoih buatc taan njaaux Ging-Sou se longc jienv daaih benx da'yietv. Naaic se ceix sai-gorx nyei za'eix. Laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se Tin-Hungh zoux nyei gong bun Iu-Mienh dongh hnyouv gorn yietc zungv buatc longc jienv taux njaaux Ging-Sou nyei jauv. Cingx daaih yiem 2003, 2003 dengv jienv taux 2019, cingx daaih bun maaih mienh sienx Ziouv camv faaux, maaih jiu-baang nqoi hiaangx camv faaux. Liuz aengx maaih mienh dongh hoqc liuz Ging-Sou, jorm hnyouv cuotv mingh zunh kuv fienx, haiz gorngv mingh taux Zong Guoqv Janx-Laauv deic-bung. Maiv daan naaic, aengx maaih mienh lunx mienh, aengx maaih ziex dauh dongh zuov jienv se gorngv oix koi Ging-Sou horpc, ninh mbuo oix daaih, oix fungx mienh daaih hoqc Ging-Sou camv borqv jienv mingh. Naaiv deix hnyouv ngorc Ging-Sou nyei waac, naaiv deix eix leiz zoux Ziouv nyei gong cuotv mingh zunh kuv fienx, naaic se yiem gorn ninh mbuo ngorc Tin-Hungh nyei waac daaih. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Baulo sai-diex taan Tin-Hungh nyei gong, dongh ninh duqv mingh taux norm-norm dorngx mungv zunh Ziouv nyei kuv fienx, nzuonx taux An^ti^okc jiu-baang, ninh duqv taan bun jiu-baang duqv lomh nzoih caux jienv ceng Tin-Hungh, lomh nzoih caux jienv a'hneiv laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Ziouv zoux nyei gong bun mienh haih sienx Tin-Hungh yiem norm-norm mungv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, fih hnangv nyei, ih hnoi yie yaac fih hnangv oix taan Tin-Hungh nyei fuqv dongh zoux gong yiem Iu-Mienh nyei mbu'ndongx, bun mbuo maaih Iu-Mienh sienx Yesu camv jienv faaux, maaih Iu-Mienh nyei jiu-baang nqoi hiaangx jangv mingh yiem Janx-Zei Guoqv, yaac nqoi hiaangx jangv mingh buatc Ziouv nyei gong hiaangx jienv mingh, buatc maaih dongh diuc hnyouv jorm hnyouv nyei zoux gong, maiv gunv dongh hnyouv gorn yiem Janx-Zei Guoqv fai dongh hnyouv gorn yiem Meiv Guoqv caux Janx-Taiv Deic-Bung, haih juangc jienv zoux Ziouv nyei gong, fai yiem Janx-Laauv Deic-Bung fai yiem Zong Guoqv, mbuo lomh nzoih taan daaih weic ceng Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc mbuo juangc dauh Ziouv Yesu, juangc norm sienx fim, dongh doix sienx fim weic fu-sux Tin-Hungh. Liuz buatc Ziouv ganh korv-lienh yaac ceix fuqv bun dongh juangc jienv dongh hnyouv zoux nyei gong nqoi hiaangx jangv mingh. Laengz zingh Tin-Hungh, naaiv se Ziouv zoux nyei gong. Weic naaiv Baulo sai-diex cingx daaih gorngv ninh heuc zuangx jiu-baang sai-gorx nzuonx daaih yiem An^ti^okc jiu-baang, ninh jiez gorn gorngv taan taux Tin-Hungh tengx ninh mbuo zoux nyei jauv-louc hnangv haaix nor hiaangx mingh. Fih hnangv nyei, laengz zingh Tin-Hungh, jiu-baang lomh nzoih a'hneiv weic zuqc buatc Tin-Hungh nyei gong nqoi hiaangx mingh. Tin-Hungh nyei gong-mienh yaac horpc zuqc taan taux Tin-Hungh nyei gong, bun zuangx jiu-baang duqv hiuv taux, bun jiu-baang yaac maaih buonc tengx jienv a'hneiv, tengx jienv dengv jienv Ziouv nyei gong. Maiv daan taan taux naaiv deix kang gong hnangv, Ging-Sou yaac gorngv ninh mbuo zoux nyei jauv-louc yaac gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor koi jauv bun Janx sienx Yesu. Weic Yiutai Mienh naaiv nor maiv funx gorngv Janx haih sienx Yesu. Weic Yiutai Mienh nor, ninh mbuo hnamv nyei se hnamv taux Yiutai Mienh ganh hnangv qiemx zuqc kuv fienx. Mv baac yiem Baulo ninh caux Mbaa^naa^mbatc nzuonx An^ti^okc Zingh nyei jiu-baang daaih, ninh taan nyei buatc Tin-Hungh tengx ndau wuov Yiutai Mienh hnangv nor goiv hnyouv sienx Yesu. Maaih longc jienv jiex buatc ninh yaac taan taux Tin-Hungh hnangv nor koi jauv bun Janx sienx Yesu fih hnangv nyei. Maiv daan Yiutai Mienh ganh hnangv, Janx yaac qiemx zuqc sienx Yesu. Fingx-fingx mienh yaac qiemx zuqc Yesu. Weic naaiv Matv^taai Sou hnangv Yesu paaiv nyei ndau wuov waac mbuox sai-gorx oix zuqc zunh kuv fienx fai njaaux maanc fingx mienh benx ninh nyei sai-gorx. Mv zeiz daan Yiutai Mienh hnangv, maanc fingx mienh dongh Matv^taai Sou Yesu ndaangc faaux tin-dorngh nyei ziangh hoc hatc sai-gorx mbuo, ih zanc duqv zoux ziangx yiem gong-zoh nyei ziangh hoc. Maiv gaengh dunh yunh nzoih, mv zeiz dauh dauh Janx daaih sienx Yesu, mv baac Ziouv nyei kuv fienx jiez gorn yiem Yiutai Mienh cuotv mingh taux Janx. Longc Baulo mbuo, haengh douh mbuo cuotv mingh zunh kuv fienx mingh taux Janx. Weic naaiv bun Janx duqv sienx Yesu. Ging-Sou yiem 13 zaang 48 yiemc gorngv, Janx haiz naaiv deix waac ziouc a'hneiv haic, ceng Ziouv nyei doz. Tin-Hungh ginv daaih weic duqv njoux yietc liuz nyei maengc wuov deix ziouc sienx Yesu aqv. Dongh Baulo caux Mbaa^naa^mbatc zunh kuv fienx nyei ziangh hoc, Janx haiz kuv fienx liuz ziouc a'hneiv maaih hnyouv zipv Yesu zoux Njoux Ziouv, ninh mbuo jiez gorn sienx. Weic naaiv mbuo buatc taux kuv fienx se weic maanc fingx mienh, mv zeiz daan weic Yiutai Mienh hnangv. Weic naaiv cingx daaih kuv fienx cingx daaih haih bieqc taux mbuo Iu-Mienh nyei ziangh maengc. Se gorngv Tin-Hungh maiv bun Janx sienx Yesu nor, kungx bun Yiutai Mienh sienx Yesu hnangv nor, ih jaax hnoi mbuo Iu-Mienh maiv haih duqv zipv Yesu, maiv haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. O laengz zingh Tin-Hungh weic Tin-Hungh nyei hnyouv za'gengh jangv haic. Tin-Hungh oix maanc fingx mienh sienx Yesu. Weic naaiv ih jaax hnoi mbuo Iu-Mienh manc-manc jiez gorn hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv, manc-manc hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei jauv-louc, cingx daaih maaih mbuo Iu-Mienh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, guangc mienv, guangc loz-maengc, loz nyei maengc, bun maaih dunh yunh nyei maengc, guangc zuqc Saadaan ging borqc mienv hoic nyei jauv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei en. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv yiem 52 gorngv, yiem An^ti^okc Zingh nyei sienx Yesu nyei mienh njien-youh haic, yaac maaih Singx Lingh buangv nzengc ninh mbuo nyei hnyouv. Maiv daan Janx sienx Yesu hnangv, Singx Lingh yaac njiec daaih yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun cing gorngv ninh mbuo goiv hnyouv sienx Yesu nyei ziangh hoc, Singx Lingh zoux gong bun ninh mbuo goiv hnyouv, ninh mbuo buangv nzengc Singx Lingh. Janx yaac haih zipv Singx Lingh maaih yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Yiem naaiv lungh ndiev bun cing hiuv duqv gorngv haaix dauh dongh goiv hnyouv sienx Yesu, maiv gunv Yiutai Mienh fai Janx fai wuov laanh mienh zipv Ziouv nyei Singx Lingh, weic zuqc Singx Lingh zoux gong yiem ninh nyei hnyouv, bun ninh hiuv duqv nyiemc ganh zoux faix, nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Naaic se Singx Lingh zoux nyei gong. Singx Lingh yiem ninh hnyouv, donv ninh hnyouv, bun ninh hiuv duqv ninh ganh se zuiz-mienh, qiemx zuqc Ziouv Yesu, goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Weic naaiv se Baulo sai-diex fai haengh douh nzuonx taux An^ti^okc Zingh jiu-baang, dongh fungx ninh mbuo cuotv mingh zoux Ziouv nyei gong wuov, ninh mbuo taan taux naaiv deix gong, buatc Ziouv zoux nyei gong hnangv haaix nor jiez gorn yiem Yiutai Mienh, hnangv haaix nor jiez gorn zunh kuv fienx bun Janx, yaac Tin-Hungh hnangv haaix nor koi jauv bun Janx yaac sienx Yesu, Singx Lingh yietc njiec zoux gong bun Janx haih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei gong, dongh wuov Baulo caux Mbaa^naa^mbatc lomh nzoih caux jienv a'hneiv weic ceng Tin-Hungh hnangv Yesu paaiv nyei waac, maanc fingx mienh haih sienx Yesu, haih benx Yesu nyei sai-gorx. Weic naaiv sai-gorx fai gong-zoh mbuo cingx daaih oix zuqc muangx Yesu nyei waac cuotv mingh zunh kuv fienx dorh mienh sienx Yesu. Mv zeiz lengc jeiv Yiutai Mienh hnangv, fingx-fingx mienh. Fih hnangv nyei bun taux meih caux yie, maiv gunv haaix fingx mienh yiem naaiv baamh gen qiemx zuqc kuv fienx. Se gorngv Tin-Hungh longc meih caux mbuo Iu-Mienh zoux Ziouv nyei gong, gunv jorm hnyouv lorz za'eix tengx mienh. Mv baac se gorngv Tin-Hungh koi hnyouv bun meih qangx haih buangh zuqc ganh fingx mienh, dongh mv zeiz mbuo Iu-Mienh ni, mv baac se gorngv meih haih tengx duqv ninh mbuo goiv hnyouv sienx Yesu, se gorngv meih haih dorh ninh mbuo sienx duqv, maiv gunv benx haaix fingx mienh, gunv tengx ninh mbuo sienx Yesu, gunv dorh ninh mbuo hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Se gorngv meih haih tengx ninh mbuo duqv, mv dungx njotv jienv buoz, mv baac daaux nzuonx mbuo koi mbuo nyei hnyouv jangv hnangv Yesu nyei hnyouv. Mbuo maanc fingx mienh qiemx zuqc Yesu nyei kuv fienx. Liuz Ging-Sou gorngv yiem 28 wuov, Baulo sai-diex mbuo taan liuz yiem naaic jiu-baang liuz, ninh mbuo caux sai-gorx mbuo yiem lauh nyei. Naaiv yiemc Ging-Sou nangv nyei, mv baac naaiv yiemc Ging-Sou bun mbuo maaih lamh hnamv, bun mbuo maaih hnamv taux jiu-baang caux haengh douh ninh mbuo nzuonx daaih lomh nzoih maaih jiu tong nyei jauv caux sai-gorx, Baulo, Mbaa^naa^mbatc caux sai-gorx ninh mbuo dongh diuc hnyouv, maaih jiu tong, maaih jorm hnyouv nyei jauv, caux yiem lauh nyei maaih eix leiz, maaih ziangh hoc jiu tong, laanh taan laanh nyei ziangh maengc bun jaax, laanh taan laanh Tin-Hungh nyei gong yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Haengh douh mbuo taan Tin-Hungh nyei gong dongh ninh cuotv mingh wuov naaic zoux nyei gong nzuonx daaih bun jiu-baang. Jiu-baang yaac lomh nzoih a'hneiv taan taux jiu-baang yiem njiec nyei, hnangv haaix nor dengv jienv ninh mbuo zoux nyei gong, hnangv haaix nor maaih buonc daux gaux, hnangv haaix nor caux jienv daux gaux weic ninh mbuo, dengv jienv ninh mbuo. Naaiv deix benx a'hneiv haic nyei gong, benx lomh nzoih jiu tong nyei gong, benx yietc norm fangx zeiv nzueic haic bun taux mbuo zoux Ziouv nyei gong. Lengc jeiv mbuo Tin-Hungh nyei jiu-baang yiem naaiv baamh gen, lengc jeiv mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, hnangv haaix nor maaih naaiv norm fangx zeiv, maaih naaiv norm nyungc zeiv longx weic zuotc Ging-Sou nyei waac. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo ni jorm hnyouv maaih buonc duqv jiu tong, juangc jienv zoux Ziouv nyei gong, dengv jienv haengh douh cuotv mingh zoux gong wuov ndaangc, nzuonx daaih yaac caux jienv a'hneiv, lomh nzoih juangc jienv daux gaux jouh laanh tengx laanh, maaih dongh diuc hnyouv, maaih fongc horc nyei jauv, maaih daux gaux tengx nyei jauv, maaih taan Tin-Hungh nyei jauv, maaih juangc jienv jiu tong nyei jauv nyei fai? Taux ziangh hoc mbuo Iu-Mienh maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm guoqv, taux ziangh hoc dongh mbuo oix zuqc nanv jienv buoz. Mv zeiz mbuo ganh nyei jiu-baang, fai mv zeiz gorngv mbuo ganh nyei deic-bung, mv zeiz gorngv mbuo ganh nyei guoqv hnangv, mv baac taux ziangh hoc dongh mbuo lomh nzoih oix zuqc nanv jienv buoz. Maiv gunv mbuo Iu-Mienh dongh hnyouv gorn yiem Meiv Guoqv, fai Iu-Mienh dongh hnyouv gorn yiem Janx-Taiv deic-bung, fai Iu-Mienh dongh hnyouv gorn yiem Janx-Zei Guoqv fai yiem Janx-Laauv, yiem Zong Guoqv, mbuo oix zuqc nanv jienv buoz. Taux ziangh hoc dongh mbuo lomh nzoih jorm hnyouv zoux Ziouv nyei gong, taux ziangh hoc dongh mbuo Iu-Mienh zoux bieiv nyei mienh oix zuqc souv jiez sin daaih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Taux ziangh hoc dongh mbuo zuangx Iu-Mienh jiu-baang, maiv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, haih juangc jienv zoux Ziouv nyei gong, haih juangc jienv maaih i norm mbaeqc, juangc jienv haih ceix laanh ceix laanh, haih juangc jienv zoux Ziouv nyei gong, haih zunh Ziouv nyei kuv fienx, juangc jienv ceix sai-gorx, juangc jienv zunh Ziouv nyei kuv fienx. Taux ziangh hoc dongh mbuo Iu-Mienh oix zuqc zorqv mbuo ganh hnamv nyei jauv zoi guangc mingh, oix zuqc koi mbuo nyei hnyouv jangv deix, mangc taux ganh dauh nyei jiu-baang, mangc taux ganh dauh nyei ziangh maengc, mangc taux ganh dauh, mangc taux Ziouv nyei gong yiem naaiv baamh gen. Mv zeiz mangc taux mbuo ganh nyei gong dongh yiem njiec mbuo nyei deic-bung ndau hnangv, mv baac Tin-Hungh nyei gong dongh jangv haic yiem naaiv baamh gen. Se haaix nyungc gong dongh oix bun mbuo Iu-Mienh nanv jienv buoz weic fu-sux Tin-Hungh? Weic naaiv mbuo zuqc koi ninh mbuo nyei hnyouv, lorz Tin-Hungh nyei za'eix, mangc gaax Tin-Hungh oix mbuo Iu-Mienh hnangv haaix nor dongh diuc hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Maiv gunv benx haaix kang gong, haaix nyungc gong dongh mbuo maaih sienx fim doix Ging-Sou njaaux nyei waac, mbuo sienx fim horpc Ging-Sou njaaux nyei waac, dongh mbuo haih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, doix jienv nyei sienx fim, mbuo oix zuqc nanv jienv buoz juangc jienv zoux Ziouv nyei gong. Taux ziangh hoc dongh mbuo zuqc yuoqc laanh nyei sienx fim, haih dengv jienv laanh, haih ceix laanh nyei sienx fim, tengx jienv laanh fu-sux laanh, fu-sux Tin-Hungh nyei gong nqoi hiaangx jangv jienv mingh. Haaix kang gong dongh mbuo buatc gorngv benx gong longx nyei, dongh mbuo haih tengx duqv, haih dengv duqv, mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo maaih zingh nyeic, maaih qaqv caux jienv maaih buonc. Weic naaiv se benx ziangh hoc dongh mbuo juangc jienv zoux Ziouv nyei gong. Hnangv Baulo caux Mbaa^naa^mbatc ninh nzuonx daaih taan taux naaiv deix gong bun taux An^ti^okc Zingh jiu-baang, dongh ninh mbuo jiez gorn faix nyei ziangh hoc paaiv ninh mbuo cuotv mingh zunh kuv fienx. Ninh mbuo maiv hnamv lorqc gorngv i dauh mingh taux haaix zunh kuv fienx oix maaih mbu'ziex laanh mienh sienx Yesu, oix maaih mbu'ziex norm jiu-baang goiv hnyouv nzuonx, oix ninh mbuo oix ceix duqv mbu'ziex dauh sai-gorx. Ninh mbuo hnamv maiv zaaic yaac hnamv maiv tong, mv baac ninh mbuo nyei mbaeqc se ei Ging-Sou, ei Tin-Hungh bun ninh mbuo zoux nyei paaiv cuotv mingh. Mv baac ninh mbuo nzuonx daaih nyei ziangh hoc ninh mbuo taan cuotv buatc mbuoqc horngh nyei sic, taan cuotv buatc Yiutai Mienh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Maiv daan Yiutai Mienh, buatc Janx yaac aengx goiv hnyouv, Singx Lingh zoux gong bun Janx yaac goiv hnyouv nzuonx sienx Yesu. Naaiv benx mbuoqc horngh haic nyei gong, mbuoqc horngh haic nyei sic, se Tin-Hungh zoux nyei gong. Liuz jiu-baang yaac lomh nzoih caux jienv a'hneiv, weic zuqc naaiv se benx Tin-Hungh nyei gong. Weic naaiv ih hnoi mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, se gorngv mbuo maaih dongh diuc hnyouv juangc jienv zoux Ziouv nyei gong, maiv gunv mingh taux haaix norm dorngx, Tin-Hungh oix zoux mbuoqc horngh nyei sic. Tin-Hungh oix zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo fu-sux Tin-Hungh, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung fai yiem haaix norm guoqv, cingx daaih qiemx zuqc laanh jiu tong, qiemx zuqc laanh dongh diuc hnyouv taan tengx ceix laanh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Weic naaiv tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo zuangx Iu-Mienh jiu-baang. Tov Tin-Hungh orn yaac dengv jienv Ziouv nyei gong, bun Ziouv nyei gong nqoi hiaangx jangv jienv mingh, bun mbuo Iu-Mienh haih zuotc nyungc zeiv yiem naaiv buonv yiemc Ging-Sou. Se gorngv Tin-Hungh koi jauv taux ziangh hoc mbuo Iu-Mienh oix zuqc souv jiez sin zoux haengh douh nyei gong, oix zuqc souv jiez sin zunh kuv fienx ceix sai-gorx zoux haengh douh nyei gong yiem naaiv baamh gen, yiem naaiv lungh ndiev, dongh Ziouv Tin-Hungh maaih nyei mbaeqc oix bun mouz laanh mienh njaaux maanc fingx dauh dauh benx Yesu nyei sai-gorx. Weic naaiv oix mbuo Iu-Mienh zuangx jiu-baang lomh nzoih caux jienv Yesu ceix sai-gorx, caux jienv Yesu dorh mienh sienx Yesu. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv zuangx Iu-Mienh jiu-baang. Mbuo longc zien ziangh hoc daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Meih hnamv yie mbuo lungh ndiev mienh. Ziouv nyei kuv fienx njiec taux Yiutai Mienh ndaangc, mv baac mv zeiz Yiutai Mienh ganh hnangv, dongh Ziouv oix bun sienx Yesu. Tin-Hungh oix bun maanc fingx mienh hiuv duqv Yesu. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih paaiv Mbaa^naa^mbatc, Baulo mbuo cuotv mingh benx haengh douh zoux Ziouv nyei gong, jiez gorn koi ninh mbuo nyei hnyouv, bun kuv fienx mingh taux ganh fingx mienh cuotv liuz Yiutai Mienh. Yiem naaic jiez gorn zunh jienv mingh liuz daaih taux yie mbuo Iu-Mienh, dongh mv zeiz Yiutai Mienh, mv baac duqv sienx Yesu, goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. O Ziouv aac, weic naaiv Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei oix yie mbuo Iu-Mienh, dongh sienx liuz Yesu nyei mienh muoz naaiv, juangc jienv hnyouv, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, aengx taan jienv Ziouv nyei kuv fienx mingh taux maanc fingx mienh. Maiv zeiz yie mbuo Iu-Mienh ganh hnangv, mingh taux maanc fingx mienh, dongh qiemx zuqc kuv fienx. O Ziouv Tin-Hungh aac, bun Iu-Mienh haih zoux njang mingh taux ganh fingx mienh. Se gorngv Tin-Hungh korv-lienh haih bun Iu-Mienh maaih hnyouv, haih maaih hnamv zoux Ziouv nyei gong, zoux haengh douh nyei gong, maiv daan taux Iu-Mienh ganh, yaac mingh cuotv mingh tengx ganh fingx mienh. Se gorngv Tin-Hungh ginv, Tin-Hungh a'hneiv bun mbuo Iu-Mienh nyei mbaeqc haih jangv mingh taux maanc fingx mienh, longc jienv jiex se kuv fienx nyei jauv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx zuangx Iu-Mienh jiu-baang haih dongh diuc hnyouv, jorm hnyouv buatc longc jienv jiex nyei gong yiem naaiv baamh gen se dorh mienh sienx kaux Ziouv Yesu, dorh ninh mbuo hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv, bun ninh mbuo haih zoux Ziouv nyei gong nqoi hiaangx jangv mingh. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Ih hnoi tov Ziouv caux yie mbuo dongh yiem, ceix fuqv mouz laanh mienh ih hnoi muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, Ziouv nyei njang-laangc njien-youh orn-lorqc bieqc taux ninh mbuo hnyouv hmuangv doic, fun-faqv fu'jueiv, domh mienh hlo faix, mouz laanh mienh buangv nzengc Ziouv nyei baengh orn njien-youh. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.